1. Okay. Kaṃṃoolol Irooj ilo jota in. Joḷọk bōd bwe eruṃwij ad kōṃṃane request in raar kajjitōk, jen kōṃṃane. Okay, jen ṃan wōt. Jej wōnṃaanḷọk wōt im juon birthday ṃōḷo raar kajjitōk bwe ña in jen kōṃṃane ḷọk ñan ioon California. Tōmak Sacramento, emaroñ Sacramento. Ippān Rainy TJ Lam. Im ej jān aolep family ko aṃ ioon Marshall Island. Ekwe, rekōṇaan bwe ren birthday eok ilo rainin aorōk aṃ. Im ej ejjet ñan rainin aṃ. Ekwe, eñṇe wōj. Roñjake ṃōḷo in, birthday ṃōḷo in. Bōke ilo ṃōṇōṇō. Simon, happy birthday. Happy birthday. Jeraaṃṃan ilo rainin aṃ. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Good night.